Feliz dia domingo. Já espera que o turene tá bom. Bom menino mi studio. Riba dia especial aqui. De maneira aqui, me te quero mature mama nang e abuela nang. Feliz dia de mama. Te espero que você está passando geweldig. Riba dia aqui. Me tá assim da pensa me di toch. Me te quero bem toch special edition. So me di toch de maneira que toch me te quero lá persona toch toch maneira que toch sentir especial riba dia aqui. Tu tá pensei me te quero bem com special edition aqui. Hallo Vi. Hallo sir. Oké. Wie, wat hebben we voor vandaag? Op deze speciale moederdag-editie maak je kans op 100 guldens met het geluid Welke dier hoor je hier? Oké, Kiko, wie timpa nos awe, wie bisa ko timpa nos awe, ko ito doon na wastang oportunidad, die raad en geluid, die dier, die is die animal, en to manier maar bisa, isonku, raad e geluid te kibong, die meeste nang tabi mga kans, riba e Shen Floring. Oké, gaan ons maar wak. Ta Kiko, ta e geluid. Oké, wie, wat is het geluid? Yes sir. What? Oh. Takisa, ito bulik. Ja, weet ik hoe ze wil zeggen. Mi no sa ta qua bestia dat maak ik geluid. Hey. Echt niet. Mi no sa si undi bosunang. Lo sa ka wat qua bestia maak ik geluid. Hey. Pero mi si no sa ta qua bestia maak ik geluid. Hey. Echt niet. Oké, wie, mag je nog een keer die geluid horen? Yes sir. Nee. Meneer Mabisa, mi no sa ta qua bezig dat ze geluid te Oké, wie, kun je iets makkelijker maken? Dan maak ik een multiple choice van. Oké. Wie daarbij asisaki sali multiple choice significa ku wie daarbij doen een oportunidad ku daarbij doen een bestaan mas keuze dus doen een bestaan pari dieren ku bestaan we loting bij water kwa die dieren na aki ta ta maak ik geluid dus ang nos mawak ta kwa ta prome keuze ko de doen nou staan oké, een zeehond we no sa si da een zeehond de botada bo sang sami yon kumi si een zeehond ta maak ik geluid ko sa kapitin de hoy kwa maak keuze maar sting Nation. Ja, misasi Nation. Dawe igni. Wanneer maar bisa, met de hoop kubastan sa. Kiko mas, ik keuze gala duna. Hyena. Mino sa tampoco si hyena tambe. Ta maak ik geluid. Dus te kaya na bustang. Pasa si tisagi de verdad. Een tijger. Ja, trobe, wanneer maar bisa, mi no sa. Bro, mi no ta kere ko dan tijger. So, may ritin de tijger, dus. Wanneer maar bisa trobe, ta kere na bustang. Ko adi ko kwam keuze mas ting. Penguin. Trobe. Mi ta kere, maar oké. Ta kere na bustang, pasa si ta kwa peste ng
Dat maakt een geluid. Dan was ik keuze maar sting. Nou, nog die maaskeuze. Dus dat is ik dus zet ik keuze dan kom je assistent naar doen op staan. Ik heb me hier die keuze voor die pinguïn, tijger, neushoorn, zeehond en ook hyena. Dus qua die ebesena aki, was het takere, hoe maakt een geluid. Wanneer we zo staan, aminosa, amino po je dat staan. Dus dat we staan, tinku bij wak, of tien die staan lo sakaba, takwa edi animal na aki, dan maak ik geluid. Laat me boren, we punten mijn assistent, boren lagen we staan tegen geluid. Je zei dat een geluid. Nema bisa manda bisami kwa die beste na aki ta maak e geluid manema bisa mita jesi ya turende éxito pues mama zo sa mita gun turende e bedrag dus bij pensa sa que bom manda pami bo contesta correcto. Y natuurlijk daar zit die maas een persona natuurlijk daar hoor ik bij saka die persona na aki so helaas hende so mi po maak play dus hoor die meeste bij rifa die persona na aki asina laga persona gana sheng florin maar so me sa teginang mi ta llega awe so awe mi ta kera by solamente doon na postang especially desha aqui pasine amane mabisa pone hende doon hende kans pa by ma kans by Sheng Florin desde sei so me te gracia awe agora vai pouco pouco cuida curpa e lo mi miraboso de mi próximo video.